Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ maˇ ceh a pa, 26 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 7, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7. Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, suh kuiˬ lo yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'e le bon lawˬ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ k'oˆ ve chi maˇ maˇ leh awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ naˍ riˍ le le lehˬ, kanˉ te ve k'o, hpu g'a ve, shi g'a ve, chi pa taw awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpu shi hpehꞈ chehˇ ve, kanˉ maˇ jaˇ, te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, g'aˬ maˇ la k'o g'aˬ shoꞈ shaꞈ ve, g'aˬ shoꞈ shaꞈ la k'o g'aˬ peuˬ taˆ la ve pa taw, nyi ma kaꞈ nyiˉ jaˇ ve, nyi ma hk'aw kaꞈ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ leh, kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ pon, laiˉ law awˬ pon g'a dawˆ cheˆ ve, g'a dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ kuiˬ, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi maˇ lawꞈ maˇ lawꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, bon yehˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ yanˇ biˇ poˬ ve 24 naˍ riˍ k'oˆ ve chaw, zuhꞈ ve awˬ yanˇ 34 naˍ riˍ ceh zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ 20 naˍ riˍ teˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ hk'aˬ ma kiˬ leh moˇ kaꞈ, awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ leh liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ le le maˇ te g'a kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ tu la kaꞈ kanˉ a ceh, kanˉ te k'ai kaꞈ kanˉ a ceh, k'awꞈ la kaꞈ kanˉ a ceh, zuhꞈ yoˬ te kaꞈ kanˉ a ceh, kanˉ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ cawˇ ve, pyawˬ cawˇ ve, nyi ma sha cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve, liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ-a k'o, ngaˬ hui teˇ nyi ma k'awehˬ lawehꞈ k'ai ve, teˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, bon lawˬ hkawˇ maˇ nawˇ ve, liꞈ hpu g'aw hkawˇ maˇ nawˇ ve, bon hkawˇ na tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'e le bon lawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, suh kuiˬ lo yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ na yuˬ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha htawˇ yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ ve le. Bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ le. Teˇ maˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1:15 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu ve, mvuhˇ shawˉ tzuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo gawˬ lehˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ yanˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, chaw hkawˇ chaw shaˉ maˇ kaˇ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ zuhꞈ nawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ naꞈ uˉ te leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw hkawˇ chaw shaˉ kaꞈ maˇ kaˇ ve, awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Kanˉ maˇ jaˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ zuhꞈ nawˆ la htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e te bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:16 awˬ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw lo loꞈ e leh bon lawˬ ve ce. Chaw moˍ chaw cuˇ geh hpoˆ chehˇ a leh, bon maˍ ve kanˉ te ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ teh taˉ leh yawˇ hk'aw yawˇ oˇ chaw maˇ chehˇ kuiˬ heh puiˉ hk'aw lo gawˬ lehˬ kuiˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ ti ca maˇ g'a. Oˇ kaꞈ chaw shoˍ shaꞈ ve, chaw kaꞈ chaw shoˍ shaꞈ ve k'oˆ laˇ htaˇ k'o, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti gawˬ lehˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a ca teh tuˬ ve. Chi pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve bawehˇ teˇ maˬ teh ve k'oˆ ve chaw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ laˬ kuiˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ shoˍ shaꞈ kuiˬ, teꞈ chiˉ hkawˇ maˇ kaˇ kuiˬ gawˬ lehˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw maˇ chehˇ kuiˬ gawˬ lehˬ kuiˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ k'aˉ liꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo k'o laꞈ sheh maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ tuˬ awˬ pon gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ ti Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui ca leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, maˇ dawˇ cheˆ sheˍ htaˇ bon g'a lawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ sheˍ htaˇ, teˇ haˉ mvuh hk'a htiˇ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuh hk'a htiˇ bon lawˬ leh awˬ nawꞈ awˬ nehˆ dawˇ nyi leh, htawˇ paˍ nawˬ paˍ te dawˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hto piˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ na yuˬ leh awˬ hk'aw leh, chi taw taw te a ve kaꞈ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ htaꞈ k'awꞈ hawˉ lehꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi le le ngaˬ hui kanˉ te tuˬ maˇ jaˇ, awˬ yanˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, dawˇ cheˆ tuˬ ve maˇ jaˇ, k'ai k'ai kuiˬ kuiˬ vuiˇ jaˇ, te tuˬ ve maˇ jaˇ maˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ haˉ mvuh hk'a htiˇ bon lawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui 15 miˬniꞈ naˍ riˍ teˇ hkawehˇ teˇ naˍ riˍ kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon maˇ lawˬ g'a ve le. Hk'e pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'e te taw a yiˇ maˇ taˍ taiˍ te chehˇ g'a ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha htaꞈ awˬ lawˉ peu hto piˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ sheˍ htaˇ, teˇ haˉ mvuh hk'a htiˇ yawˇ bon lawˬ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, bon lawˬ leh dawˇ cheˆ ve, bon lawˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ lawꞈ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve tehꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Luˉkaꞈ na ka laˇ ve 22 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˇ ve le, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ bon lawˬ ve k'oˆ k'o, heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve chi ve te laˇ mehˍ, oˇ ve te laˇ mehˍ, chi te tuˬ cawˬ ve mehˍ, chi ve htaꞈ ga laˇ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le G'uiˬsha na yuˬ leh te laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a loˍ hpehꞈ k'o maˇ daꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ htaˇ daꞈ ve, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te hpehꞈ laˇ, te hpehꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ Haˍgaˍlaˆ heuˆ hpehꞈ ve, yaˇ cawˬ la ve, Iˉsaˍmeˍlaˆ cawˬ la ve G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ. Chi pa taw shoꞈ shaꞈ tuˬ pui taˆ tuˬ hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve a loˍ, Saˍraˆ geh te leh Iˉcaˆ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui lawˬ ve. Ngaˬ hui a loˍ htaꞈ te k'o hpehꞈ la ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kawˆ chi ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai tcuh law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te lawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ hui hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ tuˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ bon lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve committee bon kanˉ ka ma ka awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, yonˍ ve chaw awˬ pon, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ taˇ lawˬ chehˇ. Shu awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, shu geh lo te caˇ te leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˉ hk'a dehꞈ yuˬ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˉ hk'a dehꞈ taˍ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sheh Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'aˇ hteꞈ kuˬ ve ceˇ, kuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ lawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, Haˍnaˆ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ aꞈ Peˍneˍnaˆ te piˇ ve hkanˍ maˇ g'a hkanˍ yaˆ jaˇ ve pa taw, Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ ma, yaˇ chi ngaˬ paw g'a k'o ngaˬ maˇ heuˆ. Nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ k'oˆ ve, nyi ma hk'aw chi hk'e taw taw mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ maˇ kuˬ. Awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Meuˇ g'uiˬ bvuhˇ lo bvuhˇ lo na la na tehꞈ nyi ma hk'aw ceh bon lawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve Haˍnaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ k'aw meuˇ ceh lawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ leh kuˬ lawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Tawˇ cawˇ hteˇ jaˇ leh na sha ve tawˇ hkawˇ a yaw leh lawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve bon lawˬ hk'aˇ hpehꞈ leh, suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka nehˉ 41 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui hpfuhˆ baˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh k'oˆ ve le, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh k'oˆ ve, A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ a k'o, yawˇ k'oˆ ve hk'e le G'uiˬsha na yuˬ ve pa taw, A pa-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ te laˇ taˉ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha na nyi hkawˇ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ hkawˇ yaw leh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ chehˇ le. Bon maˇ lawˬ sheˍ laˇ. Bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ maˇ yuˬ sheˍ laˇ. Chi teˇ hkui bon lawˬ ve awˬ yanˇ yuˬ-a loˬ le. Teˇ hkui bon lawˬ ve awˬ yanˇ yuˬ-a loˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ g'a ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, kanˇ maˇ jaˇ awˬ yanˇ maˇ lawˬ k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh, Yeˍsuˆ hk'e le bon lawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve bon lawˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˬ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ hk'e le bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, teˇ nyi ma ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve kanˉ maˇ jaˇ ve bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ca maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve lehˬ, g'uiˬ yawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi leh g'uiˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh nawˬ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ maˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ pon te lawꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw, nawˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui te g'a ve aꞈ kehˉ te peuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui cawˬ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui te g'a tuˬ, ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ hk'e le bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˍ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, caˇ ve dawˬ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve, chehˇ ve cawˬ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma nawˬ uˉ peunˍ laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la tuˬ G'uiˬsha ga laˇ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ pehˍ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, na-e la tuˬ awˬ pon, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ yehˬ law k'a law yaˇ law dawˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui loˍ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, chi miˬguiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw, yehˬ k'a daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh yaˇ nehˬ hk'a gaˬ, henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, uiˍ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ awˬ to hu uiˍ piˇ ve ceh yoˬ. Shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui taˍ maˍ piˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.